Tanemmirt, tanemmirt a Mass Ɛli Brahimi. Nekkni nextar-d anamek nniḍen s ara nerr ɣef leɛǧeb-agi, s unamek-agi atan ɣer-wen. Fi llewel bezzaf li kant waɛra, tusa-yi tewɛer mliḥ, parce que ur ssineɣ, ulac anwa ssneɣ dagi, yerna ur ssineɣ ara akk acu iheddren, neɣ acu yesseɣrayen. Ad ttwaliɣ kan, ulac acu fehmeɣ. Mais mɛa le temps, après fehmeɣ, uɣaleɣ ssneɣ ad hedreɣ taqbaylit. Tazwara ur yi-d-teɛjib ara. Bɣiɣ ad xedmeɣ transfert, bɣiɣ ad beddleɣ, mais tura dayen, tusa-yi-d ccɣel fiha ɛunṣer tecwiq. Kul ass ad tesɛuḍ ajdid, kul ass ad tɛelmeḍ lḥaǧa nniḍen, kul ass ad tesɛuḍ lɛadat, ad tessneḍ lɛadat n tamurt nniḍen, mliḥ. Yeɛni Sumya, werǧin tlemdeḍ tutlayt n tmaziɣt? Yeɛni jamais qrayt-tt? Ah, jamais, jamais neɣra-tt, jamais nesɛa-tt nekkni. Ar tura ulac dihin deg Qsenṭina, ulac, ur nesɣray ara tamaziɣt. À propos les parents ديالك. Nutni i d-iceggɛen, ad d-iqqaren maɛlic, parce que nekkini xedmeɣ-tt deg les choix-inu. Après, mi tt-id-yefkan, yennan-iyi-d, ikurajin-iyi-d, yennan-iyi-d ilaq ad teɣreḍ, ad teẓreḍ, ad tessneḍ lḥaǧa nekkni ur tt-nessin ara, maɛlic kemmini ad tessneḍ lḥaǧa nniḍen. Après, yella Nikudi, iɛawnuni bac netɛellem, bac nruḥ. 2 ans après. 2 ans, tura yeɛjeb-iyi-d lḥal. Mliḥ. D acu yeɛni tettxemmimeḍ sya ar zdat, ad txedmeḍ s tutlayt n tmaziɣt? Bɣiɣ ad s-ɣreɣ tamaziɣt. Bɣiɣ ad tt-id-ssneɣ mliḥ akteṛ n waki. Bɣiɣ bac ad tt-id-sɣreɣ. Anda ara tt-tesɣreḍ? Bɣiɣ ad tt-id-sɣreɣ deg Qsenṭina. Mačči dagi bɣiɣ. Bɣiɣ ad d-tili tamaziɣt parce que ccɣel الرجوع إلى الأصل فضيلة, nekkni akk d Imaziɣen. Yeɛni, bɣiɣ ad tili tamaziɣt mačči kan deg Tizi Uzzu neɣ Lbwira neɣ Bjaya. Bɣiɣ ad tili ula deg tmura-nni iɛraben, ad yesɣren akk tamaziɣt. Deg, yeɛni, timeddukal-im ara d-aɣ, tinelmadin nniḍen, iselmaden, ay ad ṛuḥen anda afus n lemɛawna? Iɛawnen-iyi-d akk. Ulac win d-iɛawnen, akk iɛawnen-iyi-d. Yella win iɛawen-d amek ad aruɣ, wayeḍ ad iɛiwen amek ad fehmeɣ. Ma yella ur fhimeɣ ara, ad tt-id-nafeɣ, akk yessefhamen-iyi-d deg la salle, neɣ akk yessefhamen-iyi. Qeɛdin kamel iɛawnu fiyya, ula d ccyux-nni yettɛawan-iyi-d. Acu ara tiniḍ, yeɛni, i wid yellan akka am kemmi, yeɛni, ur ssinen ara taqbaylit, meɛna xedmen taqbaylit? Ddunit-agi ulac acu ad d-yasen zeɛma yeshel. Yeɛni, xas ad d-tas lḥaǧa-nni am tamaziɣt-nni tewɛer mliḥ. Ɣur-i nekkni, parce que nekkni ur nessin ara tamaziɣt, mais bṣaḥ, mi ara tebɣuḍ lḥaǧa, ilaq ad tt-id-tawḍeḍ ɣur-s. Am tura, anwa d-yinin Sumya-nni ilindi, aseggas-agi ad thedder s teqbaylit. Jamais akk ad timajiniḍ, dihin Iɛraben, Qsenṭina, akk, am ik heddreɣ tura taqbaylit. Mais ilaq ad tɛelmeḍ. Yessefraḥen, yessefraḥen, bien sûr, ad yezzuxxun, mačči kan ad yefreḥ. Ad yezzuxxun s amek, yeɛni, ssneɣ nekkini ad hedreɣ akkenni. Ayyuz, Sumya. Hata d acu nebɣa, wama tagi ɣef agi d-nehḍer uqbel ar lmezbala n ttarix. Tagi Sumya-agi, Mass Ben Xemmu, d tilemẓit, tusa-d si Qsenṭina, tewwi-d akayad n lbak, ceggɛen-tt-id ar Tizi Uzzu, werǧin tesla awal n teqbaylit, werǧin tehder taqbaylit di sin iseggasen. Nwala amek thedder, au moment que lweḥc-agi d-nwala uqbel, ad k-teqqar yelli, lukan ad telmed tutlayt n tmaziɣt, ad tt-nɣeɣ. C'est un drame. D acu tessin ara tagi d-iheddren akkagi ɣef tmaziɣt, i d-yewten di tmaziɣt? Acu teẓra ara? Taɛrabt i la heddren akkagi, taɛrabt. I tɣil thedder taɛrabt akkenni. Tamaziɣt, ṭerǧmen awal s wawal. Ma d-ini nettat, اليوم عرس الديب. Tɣil taɛrabt. Netta ɛers taɛrabt, ddib taɛrabt, ɛers ddib tamaziɣt, tameɣra n wuccen. Truḥeḍ ɣer lmecreq, ad sen-tiniḍ اليوم عرس الديب, ad k-awin ɣer sbiṭar imeslab. Yiwen wawal ɣef Sumya a Ǧamal. Tanemmirt. Ulac d acu ara s-d-nernu. D ayen i d-yemmalen ma ulac tasertit deffir, ma ulac yir lehdur-nni deffir, hata. Atan umedya n wid yeqqaren tewɛer tutlayt, i wakken ad tt-nelmed tewɛer teqbaylit, d amedya. Tella daɣen yiwet akka, attan d taselmadt tura. D taselmadt deg Skikda i d-yusa, attan d taselmadt. Mi ara twaliḍ, yeɛni, Aḥuddu ḥunnu fell-asent, fell-awen kunwi, kunemti irefden tutlayt-nwen, irefden idles-nwen.